Allahu Ta'ala on farlii e jiyaaɓe makko ɓen juldeeji joyi e nder jemma e ñalorma. Woodani kadi ɗin juldeeji ɗon waqutuuji anndaaɗi. Hari sellataa ko neɗɗanke on totta ɗin juldeeji ɗon, hara waqutu majji on naataali. Allahu Ta'ala o wi'i, farlaama e hoore gomɗinɓe ɓen tottugol juldeeji ɗin ka fewndo waqutu majji. Haray waqutu fanaa on no fuɗɗii si naange yiilike. Ɗun ko anndirtee si tawii huunde kala heɓii ɗowdi. Haray waqutu on no jokki ɗon haa huunde kala fota wa ɗowdi mun ndin. Haray non no hiɗaa tottugol julde fanaa nden ka fuɗɗorde waqutu mayre, si naa hara goleyndi ndin no tiiɗi. Si goleyndi ndin no tiiɗi, haray no hiɗaa nennugol nde haa goleyndi ndin ɗuytoo. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si goleyndi ndin tiiɗi, ɓuɓɓinee julde nden. Ko woni sabu tiiɗugol goleyndi ndin ko foofugol yiite ngen. Haray hikkitooɗo waqutu alansara on, on woni waqutu hakkundeejo mo Allahu Ta'ala on jantii ka Alqur'aana makko. Haray non julde alansara nden no mari waqutuuji ɗiɗi. Waqutu makko arano on ko bila ko waqutu fanaa on lanni ɗon haa naangen soyɗa. Haray ko oo waqutu arano ɗoo hiɗaa totteede julde alansara nden. Haray waqutu makko ɗimmo on ko bila ko naangen soyɗi ɗon haa naangen mutoya. Haray oo waqutu makko ɗimmo ɗoo sellataa ko neɗɗanke on juula ɗon alansara si wonaa hara ko jonganto. Haray waqutu futuro on no fuɗɗii bila ka mutugol naangen haa ko wojji kon e naangen mutoya. Haray non no hiɗaa juulugol futuro on ko fuɗɗorde waqutu makko. Si wonaa hara ko ñande Muzdalifa wonande on hajjuyankeejo. Haray hino hiɗaa nennugol futuro on on tuma haa geeƴe ɗen naata fii yo hawtindir hakkunde futuro e geeƴe. Ammaa non geeƴe ɗen, haray waqutu makko on no naati bila ko wojji kon e naangen muti ɗon haa ka feccere jemma. Haray non no hiɗaa nennugol geeƴe ɗen haa ka sakkitorde waqutu makko fodde ɓitteende alaa e muuɗum. Haray non no añaa yo neɗɗanke on ɗaano ado juulude geeƴe ɗen. Ko wano non kadi hiirugol ɓaawo geeƴe ɗen si wonaa hara ko jonganto. Tippude e ko oo sahaabaajo tedduɗo ɗoo eggani en, wonde man hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe añi ɗaanagol ado ɓe juulude geeƴe ɗen, maa ɗum ɓe hiira ɓaawo ɓe juulude geeƴe ɗen. Haray hikkitooɗo waqutu subaka on. Haray waqutu makko on no fuɗɗii bila ko fajiri ɗimmo on feeri ɗon haa naangen fuɗa. Haray non no hiɗaa juulugol subaka on ko fuɗɗorde waqutu makko. Haray ko onon yo musiɓɓe julɓe, rerɗen tottugol juldeeji ɗin ka fewndo waqutu majji, nde tawnoo ɗun ɗon hino tawa e ko Allaahu on ɓuri hiɗude. Haray oo sahaabaajo tedduɗo ɗoo o maaki, o lanndike Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗun e golleeli ɗin Allaahu on ɓuri hiɗude? Maaki, ko juulugol julde nden ka fewndo waqutu mayre.